Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Mongdur Doinor Maulana Cobbir sáfor kissú hotá. Ar yiántu Saudi Arabottu zodi añárar Toiyób Arkani báiyor kissú hotá. Onoráre beggún cúru óite akéri óite foijjonto fúnaiyum. Iín bicí hazor lage de endilla hotá. Zodi añára onora video zodi ekkán lamba óileyo cúru óite akéri foijjonto zodi fúni no fari de zodi óile añára fura kamel buzí no faijjum. Acá gorí deri no gorí agottú e ziníc fúni. Toi añárattú ibirita asíle, añárattú ki gorá foribó toi buzí fari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Or Rohingya scholar, murubbi ekram ókkol, dustó ahbab ókkol, siyasi báiyain ókkol, siyasot goródde, koum adde, millatolla sinta bábona goródde báiyain ókkol, acá gorí onora beggún bála asó. عيدكم مبارك. أسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. Ekkán hotá hoitá saidde de, e video gán dóriyaré, Saiful Islamor video gán dóriyaré, yiánor mazé hodún Saiful Islame hotá hoór, iín zodi sóiyi ódde óile, incállah, 90% sóiyi ódde endilla mone gorír, kiyólla hóbor akbar zinor zoriya fari, inor zoriya riya. Tóile Mog Bormaiye, añárar Mog Bormaiye, Moge, Moge, Rekain Thamuddu hoódde íbaye, añárar Ruáingga koumoré engorí sórasóri gura gura fuainore direct guli mari mari féler buli hoór. Zer fuainore mari féler, aró 10 zon maiyafuain loi giyói, aró uggúa femilire ekkuare sak gorí kiliyar nisso nabud gorí furai félaiye buli hoór. Toi iín de asé, ziín ór mamala, iín de asé, añárar zibá niki Mastor Ayub sáb, zibá RSO, zibá niki ar agottún Mog loiyaré añára juain óiyi, Mog loiyaré añára agreement goijjí, Mog loiyaré mili zuliyaré añára Bormar military mari de héen hoiyé, ekkán video mazé deká giyé. Ekkán de asé, Bangladecor de asé, ki, ekkán sambadik íte hoiyé hotá iín. Video mazé mustakilla yián to hono mukfi no, beggún uore, beggún saiyé video. Toi añí hoidde onorar hañsé iín hóbor no foóñse niki? Hás gorí Mastor Ayubore mani hétab gorí hoidde, ó bái, mastor sáb, onottú iín de asé follow gorá no foribó né? One Mogor fáñti, Mogor fáñti agreement óiyaré Mogor fáñti one Bormar military marer, zalemoré marer, hókumotor military marer. Kintu one agreement goijjó de hé Mog híine zaiyaré añárar Ruáingga koumoré céc gorí féler. Añárar Ruáingga koumoré nisso nabud gorí féler, genocide gorér. Iín onottún de asé follow gorá no foribó né? One yíanor mukabelar mazé onottú ítararé mana gorá no foribó né? Añára duwá koum, añára mili zuliyar de asé, Bormar military maribólla buli añára toiyari de eçé, tuáñra añárar koum kiyólla maror? Tuáñra zodi añárar koum marodde óile añára ehón zaiyóre tuáñrar koumoré marodde óile tuáñrattú keén laibo yían hoó no foribó? Ibá hon hísabe agreement goijjó onora? Agreement goijjó de eçé, iínor corto coraiyot, iín de asé, bunudor mazé, onorar ferestar mazé iín nai niki? Onora de asé zikkáne agenda kaim goijjó, agreement goijjó de eçé, tuáñra añárar koumoré no maribá, añára tuáñrar koumoré no maijjum. Kintu Bormar military óilde añára dine zonor muzdober ducmon óilde, añára dine zonor ducmon óilde Bormar military. Añára Bormar military maribólla buli uiththí de, eçé zodi Moge zaiyóre añárar koumoré genocide goródde óile, Rekain Thamuddu Mogor party ye zaiyóre, Mog híine zodi añárar koumoré endilla gorí mari féledde óile, yíanor mazé onorattú action luwa no foribó né? Toi ibá hon hísabe agreement onora hotá hoi aiyó? Onora elan gorí aiyó, ibá mosola ki? Báiyain, yíanor uore hotá hoó, onora beggúne aijja gurubor manúic beggúne. Zeéne Mastor Ayubor hanor mazé hotá iín zafán. Mastor Ayub eggúa añárar, eggúa sailé añárar koumor bútore ibá eggúa gan ostro loiyaré, laçí suça loiyaré eggúa, ibá eggúa party dóra za. Ibá eggúa dhoóñr party, añárar koumolla buli. Te íbattú laçí suça asé. Íba ehón Bormar bútore Mog loiyaré miliyaré íbaye za gorér gorér. Íbaye nize bade ki? Tui elan goijjé. Declare di hoi félaiye de añára Borma, Rekain Thamuddu Mog party loiyaré añára agreement goijjí. Ítara zendilla decór azadi sar, añára yó azadi sar, azadi sair. Zetin azad no, añára fúañti así en hoiyé. Tóile Bormar militariye maredde no añárar koumore ehón. Moge mariyaré fúrai feledde, ítarare action lowa no foribó? Ibá hon hísabor agreement? Ekka bái ain, beggún yián sombonde hotá hoó, zeén íbar héçe awaz ín foóñse fán. Óite fare íba ínottún nawakef, ínottú dure, hóbor ínottú dure. Onora zeéngorí faro eéngorí ítarar manúicore héçe foóñsaibolla kucíc goró. Salamu alaikum. Action lo. Añárar Ruáingga koumor doccúa maiyafuain kiyólla dóri loigiyói? Loigiyói de ki karone, ki goríbolla loigiyói de? Yiánor action loi no faille tuáñra ar no goró Mogor fáñti giya no goijjó, wallah. Ar ze zulum asé, sáñti diba no tuáñrattú. Tuáñra añárar koumore zulum goródde, zulum asé, sáñti diba no. Jahannamor mora moriba, wallah, jahannamor mora moriba diya. Mog mora fán moriba beggún. Ódore hono sára. Kiyólla? Allaye Kuranor mazé hoiyé, "يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم." Ai mumin ókkol, tuáñra añár ducmonoré ar tuáñrar ducmonoré tuáñra de asé dusti no banaiyó. Tarár loi añáre agreement gorá no forer. Hín zodi ducmon, ducmoni gorát tákde óile tarár loi agreement gorá hono faida nai añárattún, añára musolmanottún. Tuáñrar ibá tuáñra alok gorí ar tuáñrar cábore tuáñra hefazot goró. Tuáñrar koumore tuáñra hefazot goró. Mone hoilé tarár loi ar mukabela ók. Rakhine State loi mone hoilé mukabela ók. Hono osubida nai. Zar zar ín tete goródde ehón. Bormaye mone hoilé tarare marok goi. Tuáñra Bormattú adde Rakhine State ttu añárar koumore hefazot gorí faro no só. Héddur gorí faille óibo. Tuáñra no goró Bormar loi Rakhine State loi agreement gorí ar bade Rakhine State or zulum ot de Moge de asé añárar koumore ekkuttrí haçi haçi furai feler, genocide gorer, dec giya fara furai der, yar bade maiyafuain dóri loi zar goi. Te hín ammá de tuáñra engori sai tákot de óile, ar tuáñrattú agreement or kiyór zorurot? Kiyólla agreement gorór nak? Hé? Ó bái, ain gairot hoçé giyé goi tuáñrar? Gairot ano na. Gairot loi ar ham goró, wallah hono faida nai. Mog dum mora fán moriba de tuáñrar ode. Tuáñra zodi nizor koumor zulumor mudafiat loi zodi no tíyodde óile, nizor koumore zulumottú rokká no goródde óile, ore tuáñra loi ítara loi ekku dhoilla, hono forok nai. Allahu Akbar. Doccúa maiyafua zodi dóri loi giyé hoódde óile, mastor, hás gorí mastor Ayubore hoódde, one mosola yián zasai goró, mosola yián tahakikot lamo, hakikotor talac goró. Maiyafuain hoçé loi giyé de, kiyólla loi giyé de, ínore muhasaba gorá foribó. Ítarar bisar gorá foribó. Tuáñrattú ítarar leyar de asé, ejenda mazé leká táa foribó. Tuáñra añárar koumor hono taaruf no goríba, tuáñra añárar koumore zulum no goríba. Añárar koumore áte no udde suiba. Añára tuáñrar koumore áte no suiyum. Añára dine dine hadof ekkán. Mogor military mariyaré añárattú azad gorá foredde dec yián. Ín no táile hánna gone Rohingya koumor fuain gune zaiyóre Mog dum mora fán gorí ar dade mari no félaiye goi. Bekkún tuáñr handor uore mosuliya ín. Kiyólla tuñí zimmadari loiyó de tolla. Hás gorí mastor Ayub sábore hoódde añí. Bái, ain honikkattú Dhaka bazare nombor tani enekkán gorí foóñsai diyo mastor Ayub sábore. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó mor Rohingya baf bái maa boinain? Mor torfóttu bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fura Rohingya sámmottú ekkán zoruri mor muk zubani message loiyóre házir óiyo. Aziya 20 tarík Epril, 4 mac 2024, cónibar. Allaye añárar bekkúnore hefazot gorí rakók. Yíantu diyan olidda message loiyóre házir óiyo. Message or mazé zibá niki hotá hoór ibá Mundu Doinor Andangor añára ustad Maulana Cobbir sáb óddur lager. Ji Maulana sáb, bála asó né ze? Onor fuainore Allah hefazot gorí rakók bekkúnore. Beci dua gorir. Fañsán message or mazé diya message loiyóre onor sámmottú mui házir óiyom. Toi onottú kiyal asé né hoó zani. Ar usur mazé last Círa cítta no óibar agottú 5, 6, 7 mac age añára accílam, anctúa fua. Toi onará loi dola ónor baade onará hoilá de, añára yó bout bosór mehénnot goillám, kamiyab ói no fari, tuáñra yó aiccó, héndilla hodún hotá hoilá monot asé. Aiccó, aiccó, onará thraining loiyóre, ostro thraining loiyóre, ze zikká zaiba zogói, añára honó kamiyab ói no faijjum, héndilla ekkán hotá hoilá. Yá baade, 6, 7 mac baade, sóttor sán ói giyói. Toi one Saudi Arabot aigiyói goi, bout bosór baade añára yó Allar pak zagar maze aiccí, alhamdulillah. Aiyónor baade dola óilam Nakasa. One Nakasar uttú biya goijjó, añáráre buzáila, onoré bicí bola zori. Añára rumor maze loigilam. Onorar cágird bout zon accíl. Toi one hotá hoilá de híyan onottú fora giyói falla. Héndilla Arkanor mukabelar babote hotá hoilá de íbar maze kamiyab zettót añára ói no fari. Endilla eggúa añára Ruáingattú hottú thémoddo uçíbo, incáallah íba usíla bonibó, incáallah kamiyab óiyum, héndilla ekkán hotá hoilá. Onottú fora giyói falla. Yá baade 2012t hodún añárar maa boinain Aikká hommaze cóhid goijjé. Maa boinaine bicí guzoijjé ARSO báiyaindóre. Yá baade 9 October 2017 salot. Yá baade 2024, ehón solodde bosór íbat. Aijjó górot asé. Toi onottú kiyal asé né hoó zani, ar añárar uggúa onorár ustad óibo, Busidongor Gudamfarar Mastor Amanullah, Allah rahamu, mori giyói. Allah taala jonnotor Firdausor maze zaga douk, amin ya rabbal alamin. Híba umor fúrai giyói, éçe bútore yahad kana dikkí, híba Saudi Arab maze accíl, aiyóre híbar cágirid fuain loi dola óiye, Nakasa ziyán niki maze maze ekkán fañs tala bilding accíl, híyanor maze bicí ocúkor halotot. Toi añára hána tana goijjí, cágirid fuainde mollaka dua goijjó. Toi mor tobiyot bála nai. Héla Saudi Arab maze accíl de, hé cómot maze híbattú duwá fua óiye, gór óilde Kurbazar uzu uzu fosintu Cúnafara hoó de híyanot Bangladecot. Toi añárar rumor maze bout din accíl, mac hañsasi accíl, bicí ocúkor halotot, cágirid fuainde bicí kédmot goijjé. Toi amottú híbare Zidda airportor maze bará diyé goi, añára bekkúne zaiyóre 2 mac baade híba duniyattú Allah ye loi giyói. Allah taala jonnotor Firdausor maze zaga douk, amin ya rabbal alamin. One yó sini fariba Allah, íba Libya training loi accíl de. Toi yá baade one Mastor Aifor babote one kissú hotá hoilá. Cúkuriya, alhamdulillah. Ehón ARSO onorár levelor maze ziín accíl híin óiti, híyar agor híin óiti, last añárar híin óiti, ehón nai. Kissú mori giyói, kissú buró ói giyói, ar kissú last añárar hé levelor maze accíl de tará kissú alikinot goille, ar kissú bidecot. Toi ehón one zibá niki Mastor Aiyub hoóir, híbaye fúañti fúañti Bangladecor muhajiri kemor maze ziín niki fuain asé híin loi, kissú yaba tebelor thiañ loiyóre, besiyóre, thiañ, taráre thiañ foicá diyóre, héndilla Mog loiyóre zibá niki añárar ducmon asé, híba loi agreement óiyore añárar maa boinaindóre héndilla hóti gorí diyé one dehór. Híyanor babote one yó mati aiccó de dehómor, Mastor Aiyubor babote. Ehón fuain ziín niki training loiyé, híin 47or sabi dhoóin dhákottú ne, uttor dhákottú, ban dhákottú ne, dhen dhákottú no hoto zane ze. Uggúa fuain ostro tinin ful loiti 6 mac. Oneyo filor mazé hoilá. Toi ehón diyabar tebilor thiañ loire mastor Ayub tará héndilla background aró asé. Bangladecor muhajir kemottu kissú fuain loiyóre ARSA jamat zibá dike asé híbare hótom goríbolla 2017 salor loti 2024 4 mac loti aiyé. Hótom, óile ki hótom gorí faribó de yíano biccác no lager, kiyólla Allah ziyót razi, bonda yíyot razi. Ehón one hoiyó de mastor Ayub sáb híbare aros goríyore hoódde ki agreement óiyare Mog bagi loi añára maa boinaindore fura feler, gór zali der, endilla gorer, eén gorer, oón gorer. Ji ustad sáb, mastor Ayub hín no fúner. Híba tarár background ziín niki asé, tará yaba tablet loiyore tará demak hálka ói giyói. One siniba Molana Fozol Korim sáb, tará óiti, Suaib tará óiti, elom ola, beci elom ola. Te tará aziya yaba tablet or thiañ di kiyóre Allar rastat tu aigiyói, bondar rastar mazé. Toi aiyónor baade Ali Khinor jamat zibá niki asé híbare ki ki gorá forer, ki ki gorá no forer, héndilla meeting goríyore Bangladecor muhajiri kemottu duñraiyé. Alhamdulillah, Arkan zobinor mazé asé, Allah basai raikké. Dehór, zanor, fúnor, Mog loiyóre, RSO fuain iín loiyóre, fúrai zargói de honnúa. Iín ki fúrai zargói de hín, mori zargói de, mari félai de hín, naki cóhid óibo, naki no óibo, one yó elóm foijjó de héçe bútore Kuran Córifor ayat foriyóre one Ruáingga miçá zuban loiyóre endilla hoódde one dahá zar. Yá baade Arkan zobinottú añárar ehón 2012 mazé abiyata abiyata maiyafuain ókkol ehón Mogé de more thíriye lukai féille zena goródde. Yá baade 2017 salot. Yá baade 2024 Eprilor cúru loiyóre macor héndilla añárar Aikká óiti, Busidong óiti, Rasidong óiti, Mondu óiti, héndilla boinain ókkol, abiyata boinain ókkol loi zaiyóre e Moge zena gorédde. Onor boin óito kiya? Thunginor boin óito kiya? Kune Seler boin óito kiya? Rezauddinor boin óito kiya? Dhaktor Ayubor boin óito kiya? Addurucor boin óito kiya? Ebrimer boin óito kiya? Onora bordac gorí faittá, lekin añárar Arkan zobinor mazé hodún maa boinain 5 lak Arkan zobinor mazé bukot loiyóre sibilot zodi híinore zeto zegindir zendilla mari féler. Toi mastor Ayub tará agreement goríyore Thumi Nain tará loi ki goittó saádde, ki gorédde? Híya baade hédin na tinnó bolod giyé, onora hoi faro. Thunkin, Kune Sele, Rezauddin. Tará meeting goríyore, Kaintoka tará loi, Thumi Nain tará loi koumore bisi féler. Ji ustad, endilla óile añára honodin kamiyab ói no faijjum. Añárar ze 10 maiyafua, añí Eprilor 19 tarikor mazé, 4 mac 2024, area time 4 baijje, añí Busidongor elakar mazé ekká thilum goillám de. Uggúa bura manúic, beci hañder, zer folo giri bole, tabiyeta. Hono hóbor no far. One ziniki 10 maiyafuar hotá hoilá, hínor babote hoi. Hono hóbor no far. Héndilla bout agiloti loi giyói. E Mog bagi zibá niki añárar ducmon híba. Híba loi aijja Borma aippiya tará agreement goríyore koum bisedde. Aiyé kine jamat ibáre tobá goittó saádde, honódin no faribó. Ji ustad, añí Moulana Cobbi sábore hoidde, añár ustadore hoidde, ustad, Aippar bóin óito buli, Aippar bóin hono Arkan zobinot nái. Hétar bóin Hindure diye, dhoóñr dhoóñr ministar ókkolore diye Bangladecór, héte Bangladecór Newzealand boni giyói, Kukulingar dóil. Taráttu fet hondilla. Furile ki furibó? Ji ustad, onora yián kéyal goijjó né? Honíke kiyamotor maçor mazé Allattú hári no faribó. Mok óilde añárar ducmon. Tará plan loiyóre ham gorédde, Ali Kinor jamat zibá niki asé híbare Arkan zobinottú tobá goríbolla. Tó lekin zalla gañra kure, zar gañra te fore, onora social media mazé dehór. Hétolla hoitó saidde, ji ustad, misis bicí lamba ói zargói, bicí ocánti aigiyói. Añárar maiyafuain, maa boinain, abiyata abiyata maiyafuain Moge dóri loi zaire zena gorédde ba aziyot. Keéngori bordac gorí faror? Híya baade arekkán last hotá hoitó somodde. Arkanor zin niki mor maa baf ókkol asó, báiyain ókkol asó, baár decóttu zin niki darillen tilifún gorér, zin niki hotá ókkol hoór, zin niki dahá ókkol dór, onora nizere nize báfon né. Uggúa cíyar dhilla loiyóre 50 zon Ruáingga loizaire hañçi bada báiye de kudár, yián monot asé né? Tuáñra ó fán goríyore endilla Ashtozon mosjide eén goijjé de, oón goijjé de, héen goijjé de. Allar ká dhoro na. Tuáñrattú zeto gairot nái, añárattú Allaré dhoro. Hé? Eén tuáñri hotá asé de Ruáinggattú. Arkan zobinor mazé Ruáinggaye Ruáinggare ho bosór óiye zulum gorédde Mog bagiye, militariye. Uggúa Mog mariyóre tuáñra daháiyo né? Tó tuáñra keéngori CC camera buwái de fán sóiyi gorí hóbor social media mazé tulór. Wallahi, aijjó thaim asé, onora gom ói zogói, bála gorí no faille burai no goijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, cúkuriya báiyain, onora tó fúni faijjó. Añí video re lamba ói giyé, lamba no goijjúm. Onora eddúr ma buzí faribá. Ar lastor ziín niki hotá asé, íin añí arekkán video ma official ma zañá hoiyúm. Tóile yián ekkán lamba ói giyé, yián olla bóli. Tóile yián ó bicí fúna foré de hotá. Incállah onora fottí ekzone e video iín sair, aziyar video iín saiyóre onora iínore ze zeddúr faro eddúr share gorí, ze zendilla gorí faro endilla gorí ham goríba bóli añí acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar video re saiyóre yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share.